Herkese merhaba. Play-in aşaması final haftasıyla birlikte playoff'lara yükselen 4 takım belli oldu. Maç sonuçlarıyla Pexa bültene hızlıca giriş yapalım. Kritik final haftası Gentlemates Frankfurt düellosuyla başladı. Split ile açılan seriye iki tarafta double düelist düzenle çıktı. Ancak Gentlemates aynı komp planını farklı düelist ajanlarıyla denedi. Daima Frankfurt'un üstün olduğu harita 13-11 ile Frankfurt lehine sonuçlandı. Seri Heaven ile devam etti. Heaven'da Frankfurt VCL elemeleri boyunca kullandığı kompu tercih etti. Ekip bu kompla 7'de 7 yapmıştı. Gentlemates tarafı ise son Heaven maçından farklı olarak Neon yerine Jet tercih etti. Haritaya yine iyi başlayan Frankfurt benzer şekilde galibiyete ulaştı. Bu sonuçta Frankfurt 2-0 ile seriyi kazanarak yoluna devam etti. Gentlemates ise Stage 2'nin ilk elenen takım oldu. Günü bir diğer eleme serisiyle devam etti. Sahnede Heretics ve Navi vardı. Maç öncesi Navi, ailevi sebeplerden dolayı Sivov'u 7'ye çektiğini ve karşılaşmaya Navi Junior oyuncusu Kolosha ile çıkacağını duyurdu. Kolosha'nın Stage 1'de vize sorunu yaşayan Exit yerine 2 maç forma giydiğini de hatırlayacaksınız. Navi Fireflux karşısında darmadağın olan Heretics'e aynı kaderi yaşatmak için harita seçimini Sunset'ten yana kullandı. Aslında Navi'nin son Sunset maçı da iyi değildi. Onlar da ağır bir şekilde BBL'e mağlup olmuştu. İki taraf da haritaya komp değişikliği yaparak çıktı. Heretics Fate yerine Sova'ya geçti. Navi ise 3 ajan değişimi yaparak Double Duelist'e geçiş yaptı. Navi'nin önde kapattığı ilk yarı sonrası Heretics ikinci yarıda oyuna tutundu. Artan heyecanla harita sonunda iki tarafta birbirinin bileğini bükemedi ve maç uzatmalara gitti. Uzatmalarda gülen taraf 15-13 ile Heretics oldu ve seri Heaven ile devam etti. Heaven'da Heretics önceki komp tercihini sürdürdü. Navi tarafı ise Omud Cypher yerine Astra Chamber kullandı. Ayrıca Exit Phoenix'e geçiş yaptı. Haritaya iyi başlayan taraf Heretics olsa da ikinci yarıda kontrolü ele geçiren Navi 13-11 ile seriye denge getirdi. Haritada iki Chamber'ın başa baş düellosu nefes kesti. İkisi de 30 kill ile haritayı kapattı. Serinin karar haritası Summit'e Heretics önceki düzende çıktı. Navi ise Omun Keo yerine Phoenix Astra tercih ederek Double Duelist kompa geçti. Summit'e iki tarafta eşit başladı. İkinci yarıda oyuna iyice adapte olan Heretics maçı 13-7 kazanmayı başardı. Bu sonuçta Stage 2'ye veda eden ikinci takım Navi oldu. Elemelerin ikinci gününde Japlife ile Pasifik kozlarını paylaştı. Seriyi kaybedecek iki takım içinde turnuvaya veda anlamının ötesinde farklı bir önem taşıyordu. Pasifik'in galibiyeti organizasyonun VCT sahnesindeki ilk seri galibiyeti olacaktı. Japlife'ın galibiyeti ise Türk organizasyonlara karşı yaşadığı mağlubiyet serisini sonlandıracaktı. Ancak Japlife'ın daha önce mağlup olduğu Türk organizasyonların kadrolarında 5 Türk oyuncu bulunduruyordu. Pasifik ise karma bir kadroya sahip. Bu nedenle Japlife taraftarlarının olası bir galibiyeti aynı kefeye koyup koymayacağı ise ayrı bir soru işareti. Seri Pasifik'in seçimi Lotus'ta başladı. Koplarda Doma'nın Cypher değişikliği haricinde değişiklik yoktu. Haritaya iyi hazırlanan Japlife galibiyeti çok kolay gösterdi ve 13-6 ile seride 1-0 öne geçti. Ascent Valorante'nin Cypher tercihi haricinde takımlar tercihlerini korudu. Burada bu kez iyi başlayan taraf Pasifik oldu. Verilen 13-8'lik cevap seriyi karar haritası Split'e götürdü. Pasifik Split'e önceki kompuyla çıktı. Ancak Ninja ve Waddle rol değişikliği yaptı. Japlife ise Eternal Fire mağlubiyeti sonrası 3 ajanı değiştirerek yeni bir komp kurdu. Kıran kırana geçen haritanın sonlarında üstünlüğü ele geçiren Japlife 13-10 ile haritayı kazanmayı başardı. Bu mağlubiyet Pasifik için yolun sonu demekti. Pasifik arka arkaya aldığı 15. seri mağlubiyetiyle VCT tarihinde en fazla mağlubiyet yaşayan takım oldu. Günün diğer serisinde Giantex ile Fnatic karşılaştı. Kaybedenin eleneceği seride kazanan Japlife'ın rakibi olacaktı. Seri Fnatic'in Sunset seçimiyle başladı. İki ekip daha önce grup aşaması ilk haftasında karşılaşmış ve Fnatic o seride de Sunset seçerek 13-9 galip gelmişti. O seriden sonra Fnatic tekrar Sunset oynamadı. Yine de kompunda değişikliğe giderek yeni kurulan düzende Omun haricindeki tüm ajanları değiştirdi. Crashis son hafta olduğu gibi yine Cypher kullandı ve takım Double Duelist yapısına geçti. Giantex tarafında ise komp değişikliği olmadı. Onlar son hafta Foot karşısında kullandığı kompu tercih etti. Dengede başlayan haritada çok geçmeden Fnatic kontrolü eline aldı. Harita sonuna ulaştığımızda 13-6 ile galibiyet Fnatic hanesine yazıldı. Seri Split ile devam etti. İki taraf da son Split maçından mağlup ayrılmıştı. Giantex yine de önceki tercihini sürdürürken Fnatic tarafında Phoenix Fate yerini Veiley Sky'a bıraktı. Split'te yine Fnatic rüzgarı esti. Alpha Jer'in önderliğinde gelen 13-6'lık Fnatic zaferi onlara seriyi getirdi. Giantex ise sezona bu aşamada veda etti. İlk eleme serileri sonrasında eleme turunun ikinci eşleşmeleri de belli oldu. Haftanın 3. gününü Frankfurt Heretics serisi açtı. Lotus'ta başlayan seride taraflar aynı komp kullandı. İki tarafında yer yer etkili olduğu haritayı 13-11 kazanan Frankfurt oldu. Serinin ikinci haritası Heaven'a takımlar önceki komp düzenlerini tekrar tercih etti. Harita boyunca Frankfurt'un özellikle savunma tarafında oynadığı oyun izleyenlere müthiş bir Valorant sundu. Heretics'in her hamlesine verilen kusursuz cevaplarla harita sonunu 13-7 ile Frankfurt getirdi. Seri 2-0 kazanan Frankfurt, Heretics'i turnuva dışına iterek yoluna dolu dizgin devam etti. Stage 1 şampiyonu Heretics 2 VCL takımına kaybederek kendilerine yakışmayan büyük bir hüsranla veda etti. Champions'a katılma ihtimali hala bulunuyor. Ancak bunun için playoff sonuçlarını beklemesi gerekiyor. Diğer eleme serisi Japlife Fnatic arasındaydı. Seri Japlife'ın seçimi olan Lotus ile başladı ve taraflar önceki komp tercihlerini korudu. Üst düzey rekabetin yaşandığı haritada son sözü 13-11 ile Japlife söyledi ve seride 1-0 öne geçti. Japlife kendi seçimi Briz'de Navi karşısında galip geldiği kompu kullanmaya devam etti. Fnatic ise Stage 2'de ilk kez Briz oynadı ve haritaya Harbor'lu Double Duelist komp ile çıktı. Japlife'in keskin oyunu burada da vites arttırdı. Arka arkaya aldığı roundlarla oyunu 13-8 kontrollü bir şekilde kapattı. Bu galibiyet Japlife'i bir üst tura taşırken Fnatic sezonu kapattı. Fnatic bu sıralamayla kulüp tarihinin en kötü derece
derecesini yaptı. Fnatic'in veda ettiği bu seri anlık olarak 170.957 izleyici tarafından takip edilerek Stage 2'nin en çok izlenen serisi oldu. Upper Bracket 2 VCL takımının playoff'a çıkış maçıyla başladı. Alınacak galibiyet bir VCL takımının playoff'lara çıkacağı anlamına geliyordu. Bu seride temsilcimiz Fireflux ile Enterprise karşılaştı. Kritik mücadele Enterprise'ın Lotus seçimiyle başladı. Enterprise komp düzenini korurken temsilcimiz tek duelisti komp kurdu. Serinin kolay geçmeyeceğinin sinyali ilk andan itibaren hissedildi. Lotus'un iki yarısında da takımlar birbirine diş geçiremedi. Uzatmalara giden haritayı 15-13 ile Enterprise kazandı. Split'e iki tarafta kazandıkları komp tercihleriyle devam etti. Split haritasının genelinde Enterprise üstünlüğü görüldü. Fireflux kolay pes etmese de harita sonunu 13-10 Enterprise getirerek seri 2-0 tamamladı. Bu galibiyet onlara playoff biletini kazandırdı. Enterprise bu aşamayı 2 VCT takımını geçerek namağlup tamamladı. Temsilcimiz Fireflux ise son şansı için Japlife'ın rakibi oldu. Günün diğer serisinde playoff bileti için bu kez iki temsilcimiz sahneye çıktı. Foot ile Eternal Fire Stage 1'de de Masters için kozlarını paylaşmıştı. Derbi Eternal Fire'ın Lotus seçimiyle başladı. İki tarafında Stage 2 boyunca oynadığı Lotus haritaları pek iyi geçmedi. Foot'un harita galibiyeti yokken Eternal Fire'ın sadece tek bir Lotus galibiyeti vardı. İki temsilcimiz de Double Duelist komple sahneye çıktı. Nefes kesen derbide normal round sayısında kazanan çıkmadı. Ağdoz'un sadece 8 canıyla yaptığı müthiş hamle maçı uzatmalara taşıdı. The hill is coming, trying to get the second chance for Sop. Holding the smoke, he's swinging. The TP out! He's on main! On the other smoke, he's swinging! 1, 2, 3! ¡Y lo puso 4K! Uzatmalarda da galibiyete uzanmakta zorlanan iki ekip arasındaki mücadele 28. roundda Foot'un aldığı kritik round ile sona erdi. Seride sıradaki harita Ascent'ti. Ascent de iki takım da önceki komp tercihini sürdürdü. Eşitlikle geçen ilk yarı sonrası Foot oyunda üstünlük kurdu. 13-9 ile seriyi noktalayan Foot playoff'lara yükselirken Eternal Fire Play'inin son maçında Frankfurt ile eşleşti. Bu eşleşme turnuvanın son gününde perdeyi açtı. Frankfurt kendi güçlü haritası Lotus'u bu seride de ilk tercih olarak kullandı. Eternal Fire'da Foot karşısında Lotus ile seriye başlamayı tercih etmişti. İki taraf da kompunu değiştirmedi. Kaçanın kovalandığı ve sürekli eşitlikle geçen haritada son round olan Frankfurt seride 1-0 üstünlük kurdu. Harita üzerinde Monster'ın gösterdiği 32 kill'lik performans ve aldığı sayısız clutch takımına galibiyeti getiren en büyük etken oldu. Seri Split ile devam etti. Split'te iki tarafta kazanan komplarını değiştirmedi. Haritaya bomba gibi başlayan Frankfurt haritanın her anında üstün ve motive gözüktü. Eternal Fire ikinci yarıda direnç gösterse de bu yeterli olmadı. Split'te 13-7 kazanan Frankfurt seriyi 2-0 kapattı. Eternal Fire sezonu bu mağlubiyette kapattı. Böylece bir VCL takımı daha playoff'lara yükselmeyi başardı. Play'in son serisinde Fireflux ile Japlife son playoff bileti için karşılaştı. İki tarafında daha önceki kapışmalarında Fireflux kadrosu 3'te 3 galip durumda. Kritik seri Fireflux'ın split seçimiyle başladı. İki tarafta Pasifik karşısında galip geldikleri kompa yöneldi. Temsilcimizin baştan sona kurduğu üstünlük onlara haritaya 13-9 getirdi. Serinin ikinci haritası Lotus'tu. Taraflar son kullandıkları kompa sadık kaldı. Burada da Fireflux'ın sergilediği temiz oyun 13-8 ile galibiyeti getirdi. Böylece playoff'un son biletinin de sahibi Fireflux oldu. Fireflux kadrosunun organizasyonsuz mücadelesi ve sunduğu Valorant gerçekten takdir edilisi. Böylece play'in aşamasından 4 takımın yükselmesiyle playoff'larda 8 takım ile Stage 2 devam edecek. Eşleşme ve detaylara bülten sonunda bakacağız. Rekabetin izleri Mini'nin ilginç ace clutch ile başlıyor. But Eintracht Frankfurt with one crucial round. Unless Mini can put a stop to it here. There has to be an ace clutch. What he's doing might be this. For Azuri, his reposition makes it incredibly difficult. But the walk up, it's not going to be checked. They're overdoing it on the Eintracht Frankfurt side. The dash in is a ruse, and he hits the shot as well. That is an unfathomable. This was the end. 11 rounds for Eintracht Frankfurt. He had 30 HP from the beginning, by the way. The Ults first online. fight he took got him down to 30. Rifle saved. Everything would be theirs. Everything would be theirs. And frankly, he can't believe that he... Sunset Mini'nde takımların seç duvarıyla A tarafını kapatıp B'ye bağlandığını sıkça görüyoruz. Heretics ise bu duvarı gapli kullanarak Hero'yu gafil avlıyor. Let's go. I think operator is A with him. I think there is operator. Frankfurt oyuncularının harabeye yaptığı Fate Viper kombosu harika gözüktü. Snakebite coming his way from this lineup we can see is Kosh Maris. As we said, he's had a tough performance thus far. And it's not going Another to add to the collection that Azuri is building in the tier 1. And look how quickly this goes from a safe Heretics Frankfurt karşısında Lotus haritasında 2 ve 5 round kazanıyor. so low in a 2v4. Okay, maybe. Boone needs to win his fight. It is a 1v1, and he is going to do so. Some isolated fights being given. Timing not the best, but he's taken another. Had to swap guns, given space to Benji. Into that 1v1, both players using their ultimates, and Benji! Those two were sat there like, God, we can still win this. We can still win this. It was more, we have to try.
And try they did. Bloody hell, how is Boo alive as long as he is? He's jumping around, he still gets a kill. He could have gotten a second as well, but he was jumping because he didn't believe that. Heaven'da ise bu kez Frankfurt tarafından inanılması zor 2v5. It's just one of those rounds. I almost feel like he's going to win that as well, but then Jamelinho with the double, the collateral. 4 bullets left in the gun. He picks up a few land into Rienz. It makes it a bit easier. But Azuri, another big performance needed. Okay, the first is given to him. Rienz has found him, but at a hefty cost. Plant coming through. Another 1v1 here with a big mistake. Rolling Thunder online in the post plant. No, they'll group up. They'll take this together, but a little bit ahead of the curve! And it's a miss! This was ridiculous to start with, both players lining up perfectly. I had no idea that the other would be there, but this was perfectly read. The swing out couldn't have been better timed in both occasions. Kozi şerif vuruşlarıyla başlattığı ace anını operatörüyle tamamlıyor. Could be even never mind. Kachao goes back for more. In fact, it's a continuation of the fight. And what it looks like Limes fighting on the front line, but he's just a distraction. Kozi again. It's just going ham. 4 kills off the back of the Sheriff. He's blasted the showstopper into no man's land. And now Batu's all that remains. Can Lime finally get a kill? No. But Corsi's just given this up. He wants the youngster to have the ace. Back to the Sheriff. Still with the operator in hand. Has his teammate nearby. But Corsi is going to have to be the one to close it, and he will. 10-6 now is where he's sat. Coming so in with his good. Sheriff, backing up all that damage done. But everything here, barring one, a headshot right down to the last. And then the off-in hand. It was starting to look like Batu. Come on, boys! Batu had another one of his. Dedikten muhteşem spray transfer. Well, Kachao takes the first onto Patatek and For the Daddy. side of Enterprise, again, it shows they had the right read on the positioning, but again, that's disgusting from Deading. Look at this. Illuri giden roundu tek başına getiriyor. The high-low on the site, 4 players looking to round the corner. It needs to be a spray down, and Illuri looks to do it all! I don't know how he has brought that back! They look dead to They knew, why would they split up? Why would they Scooby-Doo? There was no mystery to be solved. Yitujay 1v3 roundu ipten alıyor. Well, so Yetijay looking very healthy. Certainly advantage in some of these 1v1s, but it's a Chapeau! He's got both of them! He's getting both of them! 7 HP, he hears the door, he knows Echo has to push, and he has a bundle 3, 2, Back whoa! up to it. These 1v1s are so difficult to isolate here, but the swing a little late from Neki. And they're both so tagged up, as I said, Uli. It kind of leans in Yetijay's advantage. Still able to piece that one together, find number 5 4 foot. Rank maçınıza gelir maçınızı troller ya, bu da öyle bir an. Audas Spike'ın kendisinde olduğunu unutmuş olacak ki ultisini kullanıp Spike'ı düşürüyor. Yeah, Monster's been there every round. But somehow it hasn't been enough. That was He a has the spike. pressure on. Even if you had a Vice Wall there, which there wasn't, but some utility to slow you. Thorns, for example, you would have to. Dedikten kritik roundda önemli ace. He pulls the pin. Or sorry, Runner does on the nade. Still has it here though. Shows Oh my some. God, no way! Jawblade maybe falling to another Turkish opponent. 0 in 10. Just unbelievable individuals. So nice. Talk about fire. Hasar tablosunda listenin zirvesini Türk oyuncular oluşturuyor. 274 ACS ile Sop ilk sırada yer alırken onu 264 ACS ile Kachov, 256 ACS ile Zeus, 253 ACS ile Alfajer ve 240 ACS ile Yitujay takip etti. Alt sıralarda ise 143 ACS ile Boster, 147 ACS ile Sociable, 151 ACS ile Cupert, 152 ACS ile Sivop ve 158 ACS ile Audos yer aldı. İki tabloyu yan yana değerlendirdiğimizde üst sırada 5 oyuncunun 3'ünün foot forması giydiğini görüyoruz. Alt sıralarda ise 3 IGL'in yer alması dikkat çekiyor. Bu listede de bir foot oyuncusu bulunuyor. Ajan seçimlerinde Om'un en çok tercih edilen ajan oldu. Killjoy, ISO, Reyna, Gekko, Teo, Vice, Claw ve Mix ise hiçbir maçta seçilmedi. Haftanın en çok tercih edilen haritaları ise 13 herkes seçilen Lotus ve Split oldu. 16 yasaklama alan Biriz haftanın en çok banlanan haritası olarak öne çıktı. Stage 2'nin geride kalan bölümüne de baktığımızda Biriz toplam 41 yasaklama ile bu alandaki liderliğini sürdürüyor. No contest when FaZe is involved. Once again,
when these advantages are created for Job Life, they really stack up in the round. You see the late Stage 2 playoff aşamasıyla devam edecek. Play-in aşamasına son kez topluca göz attığımızda Tier 2'den 3 takımın Tier 1'den 7 takımı geride bırakarak playoff'lara yükseldiğini gördük. Aslında bu da genç ve alt seviye takımların ne kadar hırslı ve başarıya istekli olduğunu bizlere gösteriyor. Play-in'den yükselen Foot, Enterprise, Frankfurt ve Fireflux ile birlikte grup aşamasından doğrudan playoff'lara katılan Liquid, Vitality, BBL ve Karmine Corp playoff aşamasında toplam 8 takımın katılımıyla Stage 2'de devam edecek. Playoff eşleşmeleri kura ile belirlendi. Kuradan ilk çıkan Foot Liquid ile, Enterprise ise Vitality ile eşleşti. Play-in lower'dan çıkan takımlar playoff'lara da lower bracket'tan katılım sağlıyor. Onlar da kura ile chart'a yerleşti. Böylece şekillenen playoff ağacında TL Foot serisi kazananı BBL ile, kaybedeni FF ile eşleşecek. 3 Türk takımının yer aldığı playoff'larda yine erken bir Türk mücadelesi görmemiz olası görünüyor. Kura şansı diyelim. Son olarak playoff aşamasını ilk 2 sırada bitiren takımlar Champions'a katılma hakkı kazanacak. Her bölgeden Champions'a 4 takım katılım sağlıyor. Diğer 2 takım ise sezon boyunca topladığı VST puanlarıyla bu hakkı elde edecek. Pexa bültenin sonuna geldik. Champions yolunda tüm temsilcilerimize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.